Koina na omoyo anene muno ekero bono amasomo agenderete guchinja kurwa ebirengo gochia ebinde nigo omwancho murigire togenderete konya koina na estegeto nga abasubati abaiga ose basubati bansi bari ase chiskuru mbanyare koine kyobuna bairire chi science na ndeti bagutware kerengere keri nga ne chi science nigo chire chinkongo ko bariganya sana bageni baitaiga ase studio abo bare aborokia ase skuru ya Kisii University nabo ngo bariganirinde banyare gusanga naye bakomanye mirimo ki bagusome nande ningiye kogera bagenderete kuye karera bwakire naki mokorokana unachi madam boli karibu sana tuguchaka naye korwa ase ensemo eyo madam unaki bwakire bya madam Matilda nja samarieta nkuru kumada nyaboke kemoni igonde ngokore merima ase Kisii University Department of Sciences and Physics Department inde technologist abanga baligereria technologist igonde ase lab ya sciences togokoria abana chi practicals ichichikonyara ko batiko bakonya uchimotwe egere banyare ko bakorokereria abana ba seji school anene mono abana bali ase secondary schools na abandi tuachake program ya CBC na mangana STEM karibu sana nende ukorora kananga chimadam cha physics chari ngikorogana chintindi temanyanga enjire yo gusumere bado ndaboko bomororo igasabaro kiwa physics telingo na bantu bakoyerora nabo twagakagire na intunga Matilda bona wakwanire nga abadenga boba abatindi twari kwa rakini eline attitude twabwata tu but ekero wasoire ime na benga bona subject yechichinde it's very easy mbeyamana sana toza ase madam Paris na kunyara gusanga no mwancho kumumanyire tari yago asenchira ingikiranu nabo igo nke murimo kyo yego gusomya mbeyamana madam Matilda marieta ngoro ku Paris Morambo kwa ngosomya ase school ya Pure and Applied Sciences ekoroku SPAS and Biological Sciences Department angosomye mirimo ekoroku biochemistry biology na chemistry asa bana butogosomi chikosi chi unit ni chinge toko basomi mabu abanafunzi abutogosomi ase biology na chemistry eyo emirimo nemenge baranyare bagakora biology ntu abwate attitude eringa chemistry nenkongu especially kera abantu baikire form 3 nero rekoro ku mole concept yes abanafunzi abange ntwai nko batolira ginteri nkongu ekero begete mind yago gabwa so gosoma chemistry ere raisi na biology same ere raisi igo nko encourage more ladies to pursue emerime ya science nemiyere aleteli mekongu biamono mbiyo sana ekiro kurigire nonya se kirasi kiago ngonya rolinga abaro kiwa abasubati ose students bao bali barabasubati umubaro ngaki ongana koru emyaka ya maigana chagete gosomia university maiga koru 2019 buna to konya gocha konya komenta bali kale bali ngabake konya komenta bali though in most cases yokonyora ibirasi ebinge babwata bamura bange abaise kabake lakini bono ngo ba encourage tore especially agero go so class ime kwanyora abana abuna boko bakwanira kwa ba motivation kwa batebi nanje no muiseke buna inu ndobwate various challenges lakini bono toro chinche na korire umurimo yoiga nae nabogokora bono through those encouragements ngorore ngabachakire ko change attitude barore unity ine raisi especially tokoroka bachelor of science biochemistry omonto komote bachelor of science biochemistry ngokora ukobori mbinto kibyo kore bikongubo lakini in real sense imbire bikongu ne attitude eriani elimu aigwete nga biochemistry nenkongu omonto agochaka abwate in that mind karengerete biochemistry nenkongu bono batingo ba encourage tore nabo goike class ime kwa mwanafunzi oyo nabwate some challenges nabo kumukwanira ngora igo ndubwate measures in place yoko bakwanira kokoro yo nabwate stress maybe
ngoenda ari gucandika umurimo yiga gitege unit yo kumusomi some challenges kuna life challenges in as much as tagi class gioka ladies ingo face story challenges ko combine na science ngorore nga pressure ngochere life amasomo bono bune unit ya to kora buna chisabu nchiroro bune unit ya to kora bono buna mother tebe yere no iwe lab into to ko basomie class ime lakini mato babwate lab madam mata nele obabwate lab bono maite before basoke pa injira kwerende outside for the industry lazima batware hands on experience abono no ko bae knowledge kure class ime ande kwa baire lab bakora practically through encouragement uko ba encourage umaite bono ngo somali gaiga ngo endali ne lab which means we can take a lot of time in the books bono sometimes yoko nyora abandi bagoika along the way ba give up chi pressure che bono abwate ngo somali chi lab ngo gendali gukora chi practical isiko gaiga maybe naende bono yachire toteberende by chance obeire musigo bado ni challenge yende madam ekero tugenderete gukwana chi science eche ekero kurigera nonye na ekero kwarengie skuru okoranga omuchando nore abasubati bagutwara mbantu kyabaiga bagerira abasubati bagenderete guse bari kunya kobwa kurwa matuka magiganga chi science ne chinkongo mbantu kyaba baguchangira samangana mono nje ngorora from my own perspective kobwa chi science isi ya chagete buna aso okine irikoru from the family background umaite kuna ile default yani tokoranga abaiseke babwene tokora chikosi chigara isi raisi chabo arts chabo siari history nini chitali ko bachando bonko aba murabo bwene tokora chi engineering chabo STEM courses science technology engineering mathematics chabo yani kenga buna negendo kere ingrained aso mind yawe ime elimu na mo kini umwana wachakira wataba kamwisike kago wachaga kukaletera chidoli umumulera kwa muletera chitoikas yani wachakire go segregate abana kubata yoyiga no yo science oyiga no yo arts but igamangana ya guchaka kurunyomba bona kara twachakire kurunyomba umwana wike skuru kamanyite science ne ya mumuro mindo ne rabo muraba kara nje ne binte biga bindi bono kurunyomba no yo guchaka ande bono togo ike school kuru primary kwanyora sometimes yani kuna partiality okonyora abamura more of the mathematics science social sciences mathematics kwanyora nabora nyoro mwalimu ali more agwe encourage abamura kubwa abaiseke bona ande ike secondary nera bona yabo muno akonyora na performance yekero kurigerira KCSE abana abaiseke bakorete sciences bali go perform kuyaba nabamura bone perception yeri yachagete kurunze na of course yes ya bwata mbake school kwa end up konyora abana abu bali go perform bien in sciences kiagara at the back of your mind yo maite physics nengomu chemistry nengomu biology nengomu ne yabamura I'll perform better in the arts ono inara mangana tegete ko rusioro tuchagire kuri birengererie bibe kwa twarire abasubati gose students babiri bagokoria buya barabanyaruka na ndisi sciences nki watemire gusangana baro nande birengererie bya wombire bi gose nki kyagerire baikirire chinka kibagokoria buya egento na tebe kyagerira abanafunzi abachenjiri attitude is the way we talk to them motivation to kurigereri umwanafunzi aho kurigereri when I started teaching na lengo mokerende miaka umwana aho kurigereri kwa mo encouragement what we call role models ukurigereri kwata abana nyu musibati umusinini kagonson and in sciences yagoson how can I not make it in sciences through that umuntu twara some form of motivation umanye ngende gere doable taliki yabamura benje nabongo perform bia na nyara gweta matemu ingenderere career yane I make a change asirikwerende mbia mono sana na tukenda se madam Martha umuremori abarukiwa bange babwete kigima kero kwegonga abantu ba physics okurigire nonye school okonyara abana bange bakora physics mbali nonya kwota ikirasi na maene ma dilda minyore buya kabisa ngira na maega ekero twarenge high school kero twarenge high school rito goika form 2 to form 3 to chora subjects
abantu abange bagotama sana paka nawe bakwibulira itogochora nkibono gaki nande emerime yache umaite skuru nchiri chigotwara maybe biology chemistry is compulsory yamanya gotoka physics yabo option ono omonto oteba no otiga physics yabo kwanyora se class turabana nonye ne 80 kwanyora abana gosemba bere nabo bakora physics Yes. twabwate challenge yekara twalinge high school but rende nabo twalinga abana bake sana. I remember we were only 4 wali twari gukora physics nabo twayeng'ang'anete nero igo maite physics egentere buya a concept yani ubwate concept iga ne formula Esabu yerete. esabu wakolire because yayo manya ng'aki formula ria kogenda iga na kingokora iga unyerike kwanza formula ogochaka iga rugore formula ina max gogoikanse kogosira eanso maite bwata yaya formula gatia kwanyora gwaetire but bona abange sengenje batabugati that information ng'aki kere gendo bona physics ina bibweka ina nonye nsiari Physics because nande physics yere raisi oetani siari why siari maite ngota biworo orike nga sendulu kumaki useng'aki orike bintu birimbire bago nje na korete siari I think komanya bona bari kubulira kindende ne bwate challenge but in physics koeta physics na mangana ya sciences especially maths physics chitage kaibere ga yake formula mulikere formula akagatika bere ga yanse kubule ayo nyoreta max lakini lenda na watu wayekorete ekero na kora ngira ne maiga bona na kinete sama somane kona kora form 4 tincheti ko nyore grade ke kongira university ina nyorete grade ke rambeka se diploma courses tincheti ko kumoyo ngakibono ntagenda university bona abanga abaibuli abange omwana onya tochieti university toeteti yo mwakora ne bona ayo no musubati webange ogenda ochikorigie obogima bwawe because abaibuli baito bakare mono ebare kumwanyanga omonto wetire no yochire university ababande konya nande chi technical university chi polytechnics nchi arenge nyinge mono bona bo nande programs nchi arenge nyinge okonya ro program bakeiga ole set school mono so abaibuli abange bare kokora ngwa form ngwaeta ekibono nkikwanyo yani muntu tare korange karugwate si no muntu ore kare korra bona agenda uchi bono nchekera na nyora ngana ikirabu ngake sabu ngaibono ngochi ngaka ngande Eldoret Polytechnic ngachikokora course yane ya lab science Ngane Polytechnic. ngande Polytechnic Eldoret ngakora lab science bona kera nyora data iri rubeliria my father my late father na ambolting hai wachi gokora sciences is no cho chinyore ekikeri madam perisia na ki ego chakira nyumba umuibuli aro chenga moise koyo ngamate bitiganda atema amaina nabona achiete ngakora lab sciences ichinga kora ekera na kora nkamanya koira na back kera na kora ngacha nkanyora opportunity yo kuliko university era na chaga kora university tugachake program ya lab science ni BS ngakora nande a degree ya lab science bono lab science e okata cross I can be in biology na banko ba maths na banko ba bono BSc ba nini Bachelor of Science in Lab Science e okata cross na bole biology na bole chem na bole physics bono nje sengete na korte line eyo nganyora na land in physics bono nje nkavera physics ngacha korlera ngena balimu baito bakanya gotonacha bakatonacha buya yani ikaba izi koruga ali atangane na ariko yarore enkong yani ukuligera lichisabu gwasuka but bono iga yani ninaifurahia so ekingo to encourage kera na sabana bakoranga kipondo madam oyo nande nasoma ekeronde in marriage ndo moibuli nalikuwa kogenderia masomo nali after my diploma bona kerongo chakole degree yana igondo moibuli igonde na abana igonde no mugaka bono no reach challenge chyo goitera lakini nenda nabona aliko make it and I was passing very well ono ko encourage abana bali school kendo ngeyo kerega ko ngana physics torachi mango because onyenje ndo mungi na bolio moibuli ngonye nyara woto bomondo refresh mind na watu ko encourage mbiya muno sana ninde ebono ekiro ore no nyari ese lab nkurigererio ore krabaro kiwa bakora practical so konyora basubati ngo chandeka bale sana osoko nyora bagutaka bakorero bakonyo ninkira nyare kuba kwane ali ngo bakwane ranga because karabuna bano under physics department ntobwata chi program ntobwata bana bakora geophysics abande ba renewable twatwara na BSc physics na bana ba education physics eto kata kwa bali bakora either maths chem maths physics ona karatu ko baira ali lab
nabo konyora abasubati barabake sana korumaega koru 2014 2015 baraba konyora bono bale buna bono konyora ichicheri niwe banajo physics abanyaruka bachiobota sana konyora mwana wanyaruka ro yomo lakini rende bona kera buna bono time chikonya kogenda banyarire ko baba konya komenta bona kera turali lab abana kera ko babekera ryo ko ba prepare ko bachi machine umuntu rabako banga bone machine ye ngakingokora because ebinto etora advanced ebinto biri bala okora high school mbere advanced in the university bona umuntu akurigire machine nero ngakika iro ko je lab ya itome ya engineering nabo kurigire ebinto bindi baka gwa kuminga ki ne kenkereke bona kera tuba soire banyorire concept ngo bain courage tole sana nga kogo chaga iga onye gento twakora ina group tunakuwa na wanafunzi wengi onye toro chinga nkwara where you can come back and as an individual tuikaranse togenda one by one bono no mali kera tokoria abana bali turi kubabeka in large groups tukubabeka batano as experiment egere banyara kumanya mono nandi no ore in hand ekere kia kongire naboko batebiga tokogenda iga nandi ntubwate chi manuals chigo to guide urwa se course outline chigo to guide ngaki iga okogenda iga so tindikorera ngangu twara bale challenge sasa na wao wanaifurahia na bali abagotema gutigira nchira gose bagwikanjira bakwo moyo ngimoko bateria bono bali bagwo moyo sana challenges nchire chibago chabaitera kera twarorire shida bune iyo ntobwate se university students student affairs yaba dean of students bona kera kwarorire umwana uri nabwate challenge abantu ba counseling imbaro ntobwate counseling ya university kera kwana na abana bali kera tori free na barabota ariko bahashi bino wate banga physics yo bali tough ndori ko baba bana bali na bagocha nabo ko baireza nga am your mother in case of anything nabo ko mwana na bagocha wate na bwate maybe challenge ere gana yo kwa mukuonera kwa mutayaya everything okay wakoranga ngo zidiere yo ko morifatu dean of students ene kero kurigire bono libagari chi science ase usomuntu nabara boli naki inki kero kende mokonya gosegetera aboroki wabange bakore chikozi chi science libagari chi science asense ya bono tomenyete ndirerie libagari chi science ile very high because bono tuachaka CBC amangana ya STEM kere gendo bono ke ko enda in technology bono ebinto binge bono for example tokoteka ngegento ngere tokora ase chi practicals chire on yani totana no nto chi practical to kora online bono kere gento ya kogenda online operation ya maiso abako nyoranga rero chi machine nchirora chi okora bono we are encouraging abana baito bonyare ko impact mono as sciences na ntubota mangana buna gender pay gap okonyoranga nonye abasubati ekera oba okora emirimo inchiranire bakurigirirwa gosemba ariko nyara kuegerera okonyora babwato bonge kero keno omo seno ma lecturer manyetenga ninkorete sciences lakini takonyara kuegerera asinge nchoyo kero kendaro musubati nkira nyare ukwandera abuano ase ekarego ikaraigo nkagirete bona gesto ikere technology ese yani chinka kwechi tinkagere tinga abantu mbali ba yani ngakiria maana ariko ariko nyoro bakwanda maini abande but ekere ya ikere nga abande nkororeka ore ngangwana but into our case ntobwati nga oyo na musubati kiale ntobone tole line yamo toko inikaria ninga en keregendo mama ni can do aguma ni can do peda uno mo sachara ko bia mana sana Madam Paris chokoriya abasubati ase biology umete abange bamaitenga egero korete gosubwete biology ora chikoba umanyigitai osuchikoba umwarimu o biology ngira nyare ukwandera inero yarenge kurukare biology lakini bono gune ko sengo kare kurukuba chemistry tali nga biology na chemistry it's a totally different course from biology na chemistry what is concept cha biology na chemistry yani ego deal na challenges echiga cha umubiro bw'omuntu chi chemical processes echigo kora aso umubiro w'omuntu na chitokoligereri bono
ikerona mente point kwa boli mata the why mbona toko encourage ria abantu bakore STEM especially for the ladies to tonyare ko batogo close the gender gap. I can say bonaiga we have to address the global challenges health wise, climate change na even the beyond STEM nere gokonya. So yes, sciences by encouraging ya basically abaminto bakore sciences norochi bona ibinto buna health challenges igonda at a better place konyore kiwaya oburoire bwo guskana na ladies ebinto buna cervical cancer ebinto buna yega che hormone imbalances in females. I can easily associate imanye konyora buna bono biochemistry ekose yetokora ya biochemistry na botoko yetumia korosi drugs ukosoma research mwaligi ama research on a disease and amariogo yokonyora kotibwe oburoiro. One by encouraging abantu bakore STEM, we are addressing global challenges echiga chito chandite into climate change, health science, health disease, diseases ebintu buna covid ribiachite ebintu bya science na ibigo konya nainde tukurigira bona amatukabona ga ninki kiratange omwana tanyara kuimukia sciences asingenjere no musbati gose nga ere no munyaroka aho boy ento bado ngotebe kimuntara oboere upbringing korunze gaiga perception ilikuwa attitude attitude nyo ko beketo ya mindinga sciences ne chingong math ne ngongu physics ne ngongu biology ne ngongu chemistry ne ngongu we have to change attitude ya bana bega baminto bamanye binto ndaisibire by that doing as to on the ground we go back on the ground to chake bono buna Madam Matilda, Madam Martha ntobwate baby girls togo chaka ko banacha bare abake bago kina banyore batware attitude yere positive towards sciences. Tukurigira naenda basubati mbawata mangana mange abachandite buna Madam Kanyate bire gonyoro musubati bwatira niri kerare ngari na bwate chishuguli chinyinge nakia mangana ya igara nyare ko temanga there is balance kwa joranga stress ya nyarire gokianiwa erinda basubati kirako genda nonyese kirasi usakolete chi science chayo nyara concentrate. When I talk about family, especially tutabono wakorira gosoma turatike challenge yo konyoro buliteke role campus it's a totally different challenge matho teire buna toko yakora togo chaka from the ground bono mwanafunzi kwa roro mwanafunzi oge class ime na bwate challenge maybe child care ngoni kota muri ko mukwanira kuna options day care nere ga university ngo provide what day care services na boko moteiko iro mwana ororo oche class lakini akarabone shindikante kabisa we are mothers we understand na bago chano mwana class ime otegera rokore class kiaye ogenda onye ne kati bare kora usama tem na boko ofa kumubwatiro mwana onye tabwate bin sase agotigo mwana ono by doing that toro chingo mora at least motivation tatika gosoma bono when we come to career wachire bono kwanyorera family that's a challenge yende wa juggling a family abana ngosoma uri buna bandi ganga korandi PhD yane bono ine bintu yandi bikobwatira niti bono the way or encourage ladies abagamba atike career in science support from home as your colleagues they provide a conducive environment at least omaete buna bandi gana bo wakerwe simi intebigo mwana urwarira kuna ayo musubati nayo kumyoka to kunyara ko concentrate bono rende onye boss yanete ku understand na nyorire emergency omwana ndwarire minyoke torochi stress yange dero na asabire leave of minyoke omwana nyagitari maambio moise ke bwegasi otigire gasi ontigira abana nyomba tingotiga abana boke barabake bono some of these challenges it go back to family support onyore family support yengia umugako ogo neighbors iga aba iri bago gwetega bago support kogo chase work environment nero ebe conducive teba ne recommended pressure mono to give up on your career. Madam Martha kwa konyora kiro kende abantu bagotebanga kulika abasubati
gokora ana basubati emeremo asichi abesigete ko bakongo ng'ekiagera nigo babwate excuse chinyinge nigo babwate amang'ana amange bakonya gosaba amabaga mara omonto agende clinic agende korora abana ebinto buna ebio ngira nyare gukwanera nene monekere korelate na abantu bari bagokora sciences it take a lot of concentration. Okay, asenge amang'ana buna ayo narororo because buna Madam Paris atebire ng'a nabongo ika maambiririnye bangete boli ganja agete gochie gasi emeiding kumbe ne baging geselier bono nabo gusinyunga ki bono nga ingo chakira nabo bono tubwate abakubwa bono challenge yeko gendanga asaba maybe batotenendereta abakubwa baito nabo babwenerete go to understand a challenge because we are mothers na baragumba manyete bonga ebinto to kora ne binge because bono roche ndatigeru omwana bono tinko tiga mwana uri nyomba ngichegasi bono goika batu understand nande ngagerete most of the offices and onse abakoria gasi asebale abakubwa babo mba understand it because lituke limo maete matiri dandi gosali keregendo because karabu na tutore office yaito ase department ya physics etole batatu we have Madam Janet Anton na Inje bono in case nyare nanyore problem matete gotochera twensirimo nga bono twesi pinga amoreri ochire bono nabongo akero mukubwa motainga mamwe mukubwa iko hivi na aba bandi nabo bago take charge bakorekeri nabo neta gukora bono buna bono nkwanere mona sama ngana aba bali toli lab at least toli ko bomo buna bono biology we are 3 chemistry toli batatu na physics we are 3 bono in case ya office akero konyore challenge nabo konyora the colleagues challenge itari ko mono ntwanya korora challenge je I don't know to amachi other workplace but rende munanya mbwato kwegenanga iyo inaeleweka because ile kazi yako iwezi simama mondo mongana bago chashikirie ora kole challenge na stress na kibona as an individual na kikonya go deal na stress iga onyare go balance kwene kinga nche no moibori kerondeka ekeronde avisi ni mbwena toko kora bintu geto kwanyoranga mangana okobera mange no nyeri bagali ogutimuka tori gotwara stress inero anene mono buna bono konyoranga you are a parent abana mbako ganyete you are as a workplace gas ne ko ganyete load nyere nyinge and at the same time no bwana da wikaranza so semester ko erere buna bono jama student in MS singo korande masters yane no mwanafunzi ndabone challenge yego jana boko twara stress school fees ne ko ganete yabana school fees yao ne ko ganete wakane naboko nyole challenge inero rakini rende through maybe ekero a challenge yekere egokea ne linga tonyare ko shanya na chaka for example class ngere se family yane ngaki amaino mwaka nintagete class to yanda anche to igwane from a single family the parents in laws maybe ba understanding umusubati ononya kara ngogenda le class because o mate virasi mono ibiko ba turchininde gas ibiko ba marogo igoba no tingi kare sambiri umonge no mate na bako bolinga musubati kyo yochete bona warali sanga picha gocha ekera ba understand rigo bono tindi koranga stress nero nande kero oresete your family nga ngocha kande school in case bono bone school fees abako nyoro mo goshanga ki moaka osenga ki office ne kamini bono nabako nyora ya chire challenge na office umukubwa na manya tena ki mada na bote class kia batrene mono virasi vite vikoba part time akarwa kulire gasi yao kwa manya kwa nandere technology njacha online to create a link mwaso online it's very easy stress ya kare vinte hivi achira hand in hand ndiko ranga stress nero karubi bangete from koru mochakano bono stress tiko ba mono necha te ko ba stress yere nkongo tanyare ko manage na ukomenda masomo rende ekero konyoranga omonto na korete kirasi kome form 4 agaika kakora first degree agakorera rora abuno se go tigera abuga challenges yo maite mono eko genda se maybe onyo kwa bere ese family sana tro chomondo onyo korete degree gosaga kora form 4 okonyoranga oyumondo buno yibona soire in marriage ono okonyoranga side ya marriage mbali go chibanja abasacha mono mbali go chibanja ngabano mukungu yo ndale gosoma ngaigo bono maite perspective nera abantu bagutwanga umukungu keraso omete tali go tu aga chai akwenena ngaine tena nda go chiobo mutindi yani o chago kole bintu bitali buya igonga bono ta ko moigwera
but rende njengo encourage abarigereri bari muri abo asaba gaka bari murenka mubwata abantu maybe nabo kwigite konyora umusubati ogitete buya bono ukaranga bono tigache oralira abana njengo ba encourage nga abana abo tiga as much as economy erenko yani at least yanyoraga kosi akore buna te BS tigaba menta masomo buna bono ntobwate chi program maige university chiri chinyinge sana asita yora fit go so no nya diploma umuntu nabago chacha kire no certificate at the end nabako nyoro chirare igo bono tindi koranga challenge nerororo umuntu aranyore ngabono umuntu no ina baibuli baito bari in laws okonyora umusubati na chete bu karabwate biyanga ki umusubati ochete buone ngai baba gwatigirete school ngai waigete bono kurwabu na mo support umuntu yi egere ubugima bogendera mbia mono sana Madam Paris whatever no genderete nevrasi byao PhD yes ninki ora tebe igoro yo nkio genderete nki eko gero genderete komenta amasomo science iki tuma twento kumanya buno genderete komenta amasomo ni chibese komenta chiri ese science yes bono umushahara umuntu ubwate PhD akonyora no muntu ubwate certificate ya science turi korengana bono buno kunya komenta masomo ebitoki na biro bingonya komenta bire nande science negenderete kunya gunchorerie kerase ko evolve ere bono nero isababu ene yo komenta birengo isababu ene yo gosoma masomo ayane bono ige research yane ere about cancer research nero my interest motivation neri maite cancer ya tunyarire bono if we can get some medicine for cancer etora solve a global crisis ya health bono inero motivation yane of course besides chivesa bono embe mona sana nge eringana elimo uranyare ko encourage abasubati bonsi guso umuiboli onde bwensi banyare ko kotema ukwanira abana bonsi abana begenda yonsi erinde bakore mireme kwanyora nga there is balance to konyora nga ngireta saba mura gusekengera baswati erinda abana igabanyare gukina abaratpa bono ingota ya baibuli bari isko gari abaturigerereti na abatutegererete umwana umuiseke ingota babare kero gosomi umwana umumura no mumuro uyu wasomi lakini kero wasomiri umuiseke wasomire community engima maite we are like the primary caregivers bono kero wasomiri umwana uyu umuiseke ogo asago chi nere ngo irara masoma ayoro ngo irara ubura boro kogendera lige generation kogenda tonyore gender balance in sciences bono mbuya mono sana Madam Martha engana iyo mwana ya encouragement ochase abaiboli aborokio bonsi engana ya ndabatebi ono through my example na chakirita atambe tincheti university through na chakirita diploma ngache degree bono iga masters inde iko bono gentonke yo kerege kongu kiranyare ko bakebisi nyomondo because muna manda mwatebire nga abasubati intutore chitaya because yo nyana ruseito na masomane abantu baseito kero mbwata masomo na bongo nyora nanyarire kuba imokereri igoro sina agenda na retiro bora generation yane gukina nera ninya encourage mono nonya ni gali sina enda bone ngise konyora mbali batigire tasegete onye njira kero na bongo basuki gobono ngo ba encourage nga abana musubati sale tigato mubwata okoboko na bwe generation yaitu because most of the event binga tukolire no isako enda alinya kitali abanda abango konyora babwata their parents na basubati nabo bakonya goitana nabo nabona old age abantu abanga basubati nabo baleta tabaibuli babo bakacha komanya no baro bwese bali egere banyako bakoraki ko banya ko baskili obogima no bana ngo ba encourage nga tubwaterane ko boka baibuli na abaga kabaito egere tunyara ko batoko kinegesa kukyo yani a girl child mbia mono sana oyo niga are Madam Martha Kemoni koro ase skuru ya Kisii University nere Madam Paris Mokwa kirabanya lego sanga na intu igoro ya mangana yechi science anene mono meki umwana musubati aranya lego segeto kwene kyanga onyarire kubwata emirime ko yetarera bokongo ko erinde echa komokonya nande na kituranya lego segeta ebigorie bike binyare kurigereria amangana yechi science asinchira ere enyikerano ni honko ko iraneri ambya mono sana umwancho murigereria na bonsi bari banyarire kwenekia gose goikirania omoroberio ega chinsa cha bono mambia ko bairaneria bonsi imbuya mono ekiagera nino mwabeire mugotwara libagari nene nande ngokoboria nga ekero turachie gukura gosekero ndache
tuche korwa eiga nabo ngoko irania gucha ase studio erinde onyare kogenderera no muroberio bwa Twani Express ritukoria rero ria ijuma nigo kwarengene nche Matilda Ubaigwa kero twabeire nabange korwa igase eskuru ya Kisii University ase bono kendera gutwara uburigereria obuya goika rituko oria ose goika ekero kende nche ase bono nabo nkora gotebia kendera gutigara ime ya Getembe Television.